Vakalevu na veitokoni vinaka ni gunugunu benisini ni Pacific Energy. Io. Kei na bisikete kana vinaka na Baker's Fresh Breakfast Crackers. Donu. Na nodrau veitokoni. Vinaka. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. E dai me sika kaya. Na gauna cava ga, io, kei na vanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. So na gauna vakabibi vei kemuni mai vanua tani, veisivi tiko na gauna. Io. Ni noda dau mo veisivi me vaqo na ligamu, vaka dau cakava vaqo. Qo, e yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Right. E yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, na ikavica ni siga? Qo sa ika, siga ni Vukelulu nikua, ka va? Nikua, na ika, io, donu kaya. Ka ono. Ka ono ni siga ni vula oqo Sepiteba. Sa vakatotolo, ia mai na yasa ni vuravura ni sema tiko mai kina qori, dina ga ni veicalati tiko na gauna. Ia, kua ni vakaraica tiko noqu kaloko. Awa, au via vakadeitaka, au se ni suataka tu na date ya. Na cava mada na talevoni na kavica ni siga nikua? Talevoni, talevoni, talevoni. Dou tarogi mai na mataqali taro vaya. Kila vinaka ni dou tukuna tiko vei iko na ka ono ni Sepiteba. Nikua na ikaono ni siga ni vula o Sepiteba. Tovolea mo dau cakacaka tiko vei siga taciqu, mo kila tiko na tiki ni siga. Au sega ni dau via kila, au sega ni vinakata mo kila. O koya na nona, baleta mo kua ni kila tu ni sa voleka tu ni cava na yabaki. O koya na nona vakasama na gauna oqo e lala sara tu ga baleta ni yali tu na nona. Au tokoni tamai Debora. Au taroga vei au. Tovolea mo dau lako tiko e dua na siga, mo kila tu sa vica na kaloko, mo kila tale tu ga na tiki ni siga nikua, na ikavica ni siga, na tiko oqo ena vula cava, mo kila tu. Kevaka e sega tu ni o kila, e vaka e lala tu nomu bula, nomu toso tu ya. Io. Dodonu mo tarogi ga vaqo, mo kila tiko na tiki ni siga. Drau kila vinaka sara tu ga ni lala tu na gauna oqo, drau qai tarogi au. E vaka ga mo tawana tu e dua na wai, e dua na taga pateta. Io. Lako wale tu, oca wale. Siga bogi nomu tawana tu na wai, na ka o sega ni kila. E lala ga. Taga varasa. Taga varasa, taga pateta, dredre ga. Qori sa vakataka dua na gone tokatoka, a caka tiko dua na gunu yaqona. Qo, qo, qo. Qai kila sa vuki tale na dua na ka dau vakaoca, oca, oca qo. Io. Na vuki tale, lai tekivu mada na wai. Lai cebura mada na kosa. Ai, qai ga na gone qo tukuni vua, lai vaqara mada na vokete i valenikuro qori. Io. Mo lai tekivu mai kina na wai. Nona vaqaqara vokete na gone qo. Qai buto tiko na valenikuro. Qai buto tale tu ga na paipa i tuba. Sega ni kila ko ni sa yamoca e dua na laundry basket. Qara lala. Curu na koya valenikuro. Me lai vaqara vokete, me lai teki wai, qai vakayarayaca koya. Sa levu ga na kuro lailai na vokete. Io. Qai dua nona tatara vaqo, sa kila koya. A kila koya na vokete sa. Tara ga koya na batibatini cake. Tara ga koya na batibatini cake, kila koya vokete qo. Curu koya i tuba, qai buto tu. Buto tale tu ga i tuba. Buto tale tu ga i tuba, na vanua tu kina paipa. Biuta sara koya na ka qo sa dola sara. Mai dabe tale tu ena koya, e sega ni paipa ga ya, jibi suki tu kina o koya. Sa qai dua na cakacaka levu. Jibi suki tu o koya me waraka tiko o koya me sinai na vokete. Sa lai veimama na aua. Sega. Lai rovi na kona loqu, e raica o koya ni laundry basket. E taki wai ni yaqona tu kina. Tou na vakabula tale tu ga vei rau, e rua na veiwatini mai. Qai dua na cakacaka levu, mi. Veimama na aua na kena sa qai tu na wai. Vanua loma ni laundry basket. Na nomu ga qo de sa tawa jina tiko na vokete. Qai taleci koya ga sa dua na iroba i daligana me lai check-taka na wai ya. A waqa sara qo na kena suki me lai roba tale na vokete. Me lai roba na ko qai raica ko ni teri vokete jina na laundry basket. Ko vei tawa wai tu kina. Mai na nomu, mai na nomu, sa tiko. Ia, vinaka vakalevu o Seru, ia, vata kei Save, a rau na veiwatini mai Veikoba. Au sa sobu na nona naba, sa qai kerekere mo ko isa. Qai kerekere, qai nanumi keirau mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vata ga kina i Lolobu, dua na turaga ni Taveuni. Lolobu mai vei? I Valelevu. Dua na itokatoka mo siro sobu, dua na itikotiko ka Lolobu. Io. Ni o siro sobu mai Lolobu, dua na valevu au tara tu vaqo, vakanisitaki tu vavinaka, tu kina so na wekadatou mai Taveuni, kerekere tale tu ga mo koya, qai nanumi au mai, au sega ni dau calata, au na gauna dau tu kina loma ni vale oqo. Ni dau galili me bera tu ni suka mona, au dau raica na Dredre Ga Mo Cegu. E solia vei au e dua na vakanananu. Qori ko na vale ko tereni tu mai na yakavi, a? Sega ni rawa. A? Sega, koya io, i Mabaya, Mabaya ko tereni kina. Oh, e kila na noa, dua na ka na noqu marau, e toso cake vakadua na share-taki ni program qo, 55 na share. Oi, nikua me sivia. 55 na udolu. Seti devusi. Vinaka, au na vakabula tale tu ga yani e dua na kerekere qo. Kerekere tu ga yani vei kemudou na dau veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au sega vakadua ni dau calata na program qo. Me qai votai tu ga mai vei Leone, o Setereki, Obras Tukana. Oh! Dou bula. Vinaka. Dou bula vinaka tale ga na Cuva Toka family, mai Lokia, mai Rewa. Bula Liti, Salavuki, Eleni, Silo Meci, Alice Ravouvou, o Tuks, o Tom Tom, PJ, Mano, tamai PJ, vata kei tinai PJ, kei nodratou nena, o Liti Cuva Toka. Turaga kei marama, na gauna qo, keirau kei tamai Yavu, e sega sara tu ga na neirau talevoni. Au sa talanoataka oti ni yali na noqu. Kena ibalebale, nomuni veinanumi, sa na minus-taki tiko keirau. Ni vakauta kece mai vei Michael Radua na nona Facebook Messenger. Ko, lasu, lasu, lasu. Era tiko na nodrau talevoni. O rau, rau tale ga ni rau mai rau va na computer i vale. E cava sa e, o taci o ke understand taki. Understand taki ni kauta o nodratou na. Io. Ratou tiko qo mai na yasayasa vaka-Ra, e taura tiko na talevoni. O iko taciqu sara qai cava nomu talevoni? Au sa ma nikua sara ga, me oti ga qo meu sa na lai kauta mai dua noqu talevoni vou. Nikua sa sogo na sitoa, au tiko na vitu. Au na lai dolava. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dua tale mada noda cegu lekaleka, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers kei Pacific Energy. Au ai. Ni sa bula vinaka tale na Ni bula. O ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu vinaka. Au vakavinavinakataki kemuni tale ga. Vata kei cei? Pacific. Au se vakamacala tiko. Ia mai. Au vakavinavinakataki kemuni tale ga na nomuni dau share-taka, nomuni dau like-taka. Io, vinaka vakalevu. Thank you. Na program qo ni Dredre Ga Mo Cegu sa mani vakavuna me vodo tale mai e dua tale na sponsor o Pacific Energy. Ia sara ga. Pacific Energy, vei kemuni na dau vakau lori, ni sema tiko mai na yakavi nikua, nanuma tiko na nomu lori qori ena yakavi edai, e rau veiwekani vinaka kei Pacific Energy Service Station. Kena ibalebale keda raica vakavinaka na levu ni nomu react, nomu sign, nomu love, nomu ka kece e share-taka. De rairai na qai cava na porokaramu qo, qai yabaki qo me cava kina. Sa vei dua na milioni na tokona na soqoni qo. Se na porokaramu qo. Io, au rogoca tiko sa dua sara na followers levu sa tiko. Io. Sega wale mai Viti, vaka tale ga kina vei kemuni na dau mai vanua tani. O ni sa dau sega ni calata mo ni dau namaka. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakilai tiko na veiveisau ni draki, na sa siro tiko qo na yabaki, so ra sa toso yani vanua tani, so ra toso mai noda vanua, na kena veika yaco tiko noda vanua, sa ivakatakilakila tu ga ni veisau. Ia, dua tale ga na veisau qo na kena mai ciqomi tiko vei iratou na tabacakacaka ni ovisa na itukutuku ni ratou a mai, ni a mai butakoci e dua na cauravou e yabaki 14 na gaunisala Kaunitoni mai Vatuwaqa ena siga nanoa. Ratou a vakaitavi kina. E butakoci dua na nona yaya se butakoci sara o cauravou? E va sigalevu sara ga qo e butakoci sara ga, e robotaki. Mai ke vesu sara, e vesu sara tu ga, tu sara ga na video. Tarai nona taga, loloudre nona beki. Ratou le tolu na momo qaqa qo, cauravou. Ko dodonu sara ga mera vakacakacaka, e? Ko dodonu sara ga mera lai teitei. Qo qai sega tale ga ni caka na bogi. Caka sigalevu tutu sara tu ga. Vakamadua. Isa, e mosimosi kina ni raica na gone qo yabaki 14 cauravou. Ka dina, se sega ni cakava. E sega ni cakava e dua na ka. Sa saga o koya me dreti ka qo, saga me dreti ka qo, nanuma nona yaya. Io. Ai, sa kava loma. Sa ratou rau mai vesu kina na gauna oqo rua na lewe ni vanua. Dua qai mai toba tu qo na nodratou gaunisala qo na Waimanu. Right. Waimanu Road qo i Suva. Koya, io, me da qaqarauni tiko na lewe ni vanua. O ratou le tolu raica toka na kena video. Io, le tolu. Koya ko keitou soli vakasala tiko kina ni ko sa lako tiko, taubale tiko, da qaqarauni tiko na veiveisau ni gauna sa lako tiko. Levu na tamata. Ei, sa suru o taciqu. Ei, sa qori mai na. Ei, sa dau tukuna ga vaqori na buni gona mai na koro. Na suru ni bogi, qori na suru domoni. E dua e vakananumi iko mai na yaca ni gone yalewa qori o Duka na qara ni ucu. Tilo liu. Tilo liu. Io, na veivakananumi, dua mada ga nomu vakasala vei ira na lewe ni vanua, i Mike. Au vakabibi vei kemudou na taubale tiko, e? Vei kemuni na cauravou. Kila kemuni na gauna oqo sa gauna oqori dua na cauravou momo qaqa sara ga o ratou na cauravou oqori. Sa oqori sa cauravou ni taura na isele, were, dou lai tavioka me rawa kina na bula. Right. Sa kakua na vakanuinui tu ga ni da raica ga dua na opportunity e rawa ni da butako me rawa tiko kina na bula. Qori e sega ni dua na ka vinaka ena kauta mai. E raica ratou sa vesu, sa na tini na mataveilewai, dou sa na curu sara i valeniveivesu. Au sa kerea tale ga vei keda na lewe ni vanua ni da lako tu i gaunisala, me da kakua ni lako duadua. Right. Se da kauta tu eso na iyaya sau lelevu, me vakataka na laptop, right, na iPad, na talevoni. Ke da kakua ni da rogo tu, me biu tu vei na dua na bank, da maroroya vinaka, kakua mada ga ni o dau taubale tu na bogi se na sigalevu, mo taubale duadua tu, mo kauta tu eso na iyaya lelevu. Qori ena dewadewa sara ga ni nona rai ga eso na cauravou. Opportunity sara ga ni ra na rawa ni vakamavotaki iko, butakoca na iyaya. Me ra lai volitaka me rawa kina na bula. Dua na turaga keitou veitalanoa tu ga na macawa sa oti, tukuna o koya ni gade mai na koro turaga levu qo i Suva, na soqo ni koniferedi. Qori. Gade tu ga mai, cauravou tu ga mai nodra na qase. Gade tu ga mai, gauna sara ga e qiri oti kina, tara tu na talevoni. Sa bogi. E kidacala ni sa dua e dreta na talevoni ligana, qai rau qai veicemuri. Nanuma tiko o koya e cici e drotaka na talevoni ni o koya e sega ni kilai Suva vakavinaka. Qai cemuri koya na gone qo, rau me yacova ni toboi koya, toboi koya dua na ivacu. Oi. I vu ni daligana qo, ni rau veitalatala ga vata kei na talevoni. So, boy, sa dua na ka sara na levu ni butako sa caka tu na turaga vasusu ni qo, yaco tale ga vei koya i ke na konakona qo. Ia, a se vica na vula sa oti sara i muri. Io. Au a mavoa sara ga kina. Au sa qai vakavulici au meu kakua ni dau taubale duadua tale ga ena bogi. Qori. Au mavoa sara kina na ligaqu na nodrau saga e rua na cauravou me rau butakoci au ena bogi qo, na loma ni vica na vula sa oti, au talanoa tiko kina qo, na gaunisala ga i ra qo ena Stewart Street, au sa qai mani vakavulici au kina ena bogi meu kakua ni dau taubale duadua. Isa, au vakasamataka sara na nomu talanoa qori ni veicumuri qori, Demesi. Dua na turaga dau tiko i Newtown, via valeqai toka vakalailai na nona vakasama, e. Sa ra qai dau valeleni koya tu na nona itokani, vale dua na gauna sa qai cudru o koya. Nodratou valeleni koya tu ga ratou nona squad qo, qai toro mai o koya dua na kau levu, sa qai vuka o koya, ratou qai veicumuri. Ratou cawadru. Vakasamataka, pasi o Newtown, ratou cawadru lai takoso i Caubati. Oi, na veicumuri? Na veicumuri qo, sa ni ratou kila ni valeqai tiko vakalailai na nona vakasama, e. Sa pasi o Caubati lai siro tatakoso dre kei na wai, Caubati me sa lai siro sara ga i kaniga me cabe. Cabe ni sa voleka sara tu ga ni qo sa soro sara o ka liu tu. Ko sa lako ga sa lai cuva tu, "Oi, vosoti au," na kau i muri. Cici tu ga na tara, sa tara, voleka sara tu ga ni koya. Tara koya sara koya. Vuni me mu cici lesu tale Newtown. Ia sa ra veitala, ko na oti ga qo na qaqa ni timi ni Viti. Io. Na qaqa vei England. Sa dua na ka na kena lavelaveti cake tiko na timi ni Viti. Ena veitala, boy, raica ga qo na qito ratou na rabala qo vata kei Welesi. Sa na dua ga na irogo ya, na dodo o Welesi. Qai namaka keitou na qai wasea vakamatailalai vei kemuni. Awa, mo wasea sara qo me oti. Warai, ni sa Sa lako tiko dua na qase timi biusuki toka ga mai muri. Sa lavelaveti tiko na timi ni Viti. Oi, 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 oi. A vaka me qo ka, waya. Io. Da ko soti ni vakeveta na vusi. E cava? Au dau kila tiko la, da vakeveta la na vusi, na qaqia la na vusi na veka. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete ka na vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers kei Pacific Energy. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokani voli mai ena yakavi nikua, Dredre Ga Mo Cegu, rogoca na veitokoni ni kabani toka e rua. Pacific Energy vata kei na bisikete ka na vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka. Na levu sara tu na gauna qo na kena veitalanoataki tiko na qito ena vu ni, sa vaka qo vica na siga. Siga Vakarauwai sa tekivutaki kina na qito, ya na doladola kina o Niusiladi vata kei Varanise. Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, va na siga from now. Siga Tabu, Moniti, sa timi Viti. E dua na timi au bet-taka tiko na vuravura qo ni na winitaka na World Cup qo na timi qo ni Varanise. Raica tiko. Koya na vododoka na timi ni All Blacks. Matai sara ga na doladola na first game ni Rugby World Cup ena siga Vakarauwai sara ga daru vakanamata tiko kina qo, ena ikaciwa ni siga, ni sivi na 7 ena 15 na miniti, Varanise versus New Zealand All Blacks. Io. Au vakacalai iko. Io. Ena druka o Varanise. Mai na gauna e tekivu kina na sotasota ni vuravura na rakavi 15, se bera vakadua ni bau tara, koya na host tu qo o Varanise. Na bilo levu qo ni Webb Ellis Trophy. Kena ikarua, o koya e naba dua tu qo na world ranking, se bera vakadua ni bau tara na matatimi Ireland. Sa yacova ga vakavitu na quarter final, ia se bera mada ni bau kalawa ena semi final. Ia na taro eda na taroga, ena rawa beka me kena isevu ni gauna vei rau na timi qo me rau lai lave ruarua na bilo, e rawa? Daru na qai veitalanoa tale ena mataka lailai ni Vakarauwai qo, Taci, ni sa oti na qito, raica tiko ena dodo All Blacks vei Varanise. Au sega tale ni qai lomalomarotaka na statement au tukuna tiko qo. Raica tiko na dodo, kevaka ena lusi o New Zealand, ena dua na lusi veivolekati toka na kai. Ia ena druka na timi ni New Zealand All Blacks. Au sa vakasarava tu mai na nodratou qito na timi ni Varanise ena loma ni yabaki qo. Au sega tale ni qai lomalomarotaka na itukutuku qo. Matai ni qito ni Rugby World Cup will be a upset. Varanise ena vakadruka na timi ni All Blacks. Dua na gauna. Au kila ni kemuni na All Blacks fans ni rogoca tiko mai qo, o ni na sevaki au. E a na itukutuku. Io, iko timi ni vei? Au na noqu timi na timi ni Australia. O, iko sara ga qori na dodo vei Viti. Ia rogoca, na dua na yabaki ya rau a pool tale ga kina 2011. Io. Rau a pool tale ga kina o Varanise, o New Zealand. A druka sara kina vakaloloma na matatimi ni Varanise. A rau a qai lai final tale, voleka tale ni druka kina New Zealand. Ena kai 8 kei 7. Oi. Io, 2011. Rau soti kina, dua na qito voleka sara ni tara na bilo ya, na gauna ya, na bilo matatimi ni Varanise. Au sa tukuna tiko ga qo vei iko taciqu, raica ga na qito qo, na imatai ni qito na siga Vakarauwai qo. Ena druka na timi ni All Blacks. Ia ena dua na kai veivolekati sara. Ia, nanuma na veiwekani. Sa vakaraici au, iko kemuni, iko na dua nomu timi na timi cava? O Viti ga na kena imatai, kena ikarua na timi ni Ireland. Oi. Au Viti ga South Africa. Au sega, au noqu timi tu ga Australia. Keirau sota mada ga Australia kei Viti. Au na totaki Australia tu ga. E cava sara mada na vuna, e cava, e dua na ka e tu na kemudou. Io, e dua na ka e mosi tu na kangaroo. Cava beka e dua na ka ko maroroya beka dodonu mo kangaroo. Sega, au dau, noqu timi ga na, au sega sara ni kila e cava, au dau fan taka tu ga na timi ni Australian Wallabies. Mai na gauna au tekivu kila kina na qito rakavi, me yacova tu qo. Sa dina, e so vaka tu ya. Ke qito mada ga o Viti vata kei Australia, au na cheer-taki Australia tu ga. Io. Io, okay. Rogoca, dua na ka au via tukuna vei iko. O Welesi, io, era na sota qo vata kei na matatimi ni Viti. Rau sa qito oti vaka-12, na history qo. Qito oti vaka-12, sa qaqa oti vaka-10 na matatimi ni Welesi. Io. O Viti sa qai qaqa vakadua, ia rau dro vakadua. Ia, levu ra veitalanoataka tu qo, tukuna o Wayne Pivac na coach ni matatimi ni Viti ena dua na gauna. Na davo na matatimi ni Viti vei Welesi. Ia, tukuna tale ga dua na dauveimatavuliti ni matatimi ni South Africa. Ena druka tale, dua na threat levu tiko na gauna qo na Rugby World Cup. Na Rugby World Cup. Qori. Na matatimi ni Viti. Kena ibalebale, keda na gauna qo, kevaka mo qai vakatara tu vaqori, mo sega ni tokona tiko na nodatou matatimi, mo na tarogi. Io. De dua na ka e tiko lomana. Ia, kevaka lai qito tale o Viti vata kei na dua tale na timi, vaka o Viti vata kei Ireland, au tokoni Viti tale. Na gauna kevaka rau sota mada ga o Viti Australia, au na totaki Australia. E, so sara va, sara ga vaya. Ko qo na gone qito me, gone qito kei cei qo, vata kei Viti Australia, da lai sarasara kece na nona vale. Baleta ke cala dua na ka, a kila ga o koya na kena isau. Ko sa baci lavelaveta cake tiko na timi ni Viti. Me vaka ga ko tukuna ko na qase mai na koro. Oi, dou kua ni vakeveta tiko na vusi. Ena cava? Ena qeqe ga ena weka. Ia, ka vei na qase qori, ia na lack of faith. Au sa vakanuinui vinaka tu na matatimi ni Viti. Vakabauta, au sa vakabauta tu ga na timi ni Viti. Viti ga South Africa, baleta o keda gole mai. Ena waqa mai Tanganyika. Ko na sere ya. Au talanoa mada. Qo na italanoa qo kemuni sa rogoca oti dua na gauna makawa sara. Se bera ni buli kina na vuravura. Na italanoa me baleta na gone titovo mai na koro vakawati kina mai Lamiti mai Gau. Right, right. Na marama qo na marama ni Serea. Io. Koya e vakawati na vuvale qo mai Lamiti. Qai marama qo qai dau matai o koya na buli topoi. Ena veimataka lailai. Buli topoi, sa ratou dabe sara mai na veitamani. Mai ulu ni kana i cake o tamadratou ko na turaga ni Lamiti. E va toka, e va na kena vua ni topoi. Pa, ratou, maulima ie. Ratou e rua na gone. O kila ga ira na marama ra dau toka ga mai muri. A qai vakayaria toka ga koya na kena vovo. Ka dina, ka dina sara ia. Sa kana tiko na turaga ni Lamiti qo. Qai kana vinaka vua na topoi na mataka lailai. Totolo sara na nona kana, oti na kena. Sa taro sara o koya vei nodratou na mai ra. Ai, se vua topoi. Se vua topoi. Na kena wasawasa. Se vua topoi. Ia sa raica o tinadratou ko na marama ni Serea. I, sa oti, sa vo ga ko tu qo ena kuro, ko sa ka curumi wai tu. Sini bera ko, now! Au nanuma ga ka curumi tevoro. Qori se topoi curumi wai tiko, kauta mai, se na lokana. Au nanuma ga ka sa curumi tevoro. Turaga kei na marama, na vakavinavinaka tale vakadua na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei na igunugunu benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy. Leqataka koya de kania ko ka curumi tevoro ya. O vaci koya na tevoro ya. Sega, na totolo, na totolo ga ni vakasama. Na vakasama ga ni ko na turaga ni Lamiti qo. Sa oti e topoi. Sini bera sara nodratou na. Sa vo ga e vica ko toqova na kuro ko ka curumi wai. Sini bera ga ko na qoroqoro vakai Lamiti. Now! Au nanuma sara ka curumi tevoro. Kuro se curumi wai, e kauta mai me laukana. Sere qo me nomudou mai Lamiti. Ni sa bula vinaka tale na wekada, ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakacurumi tevoro tiko. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, kei na igunugunu ni benisini totoka nei Pacific Energy. E, sa na mataka lailai qo qai yaco mai na turaga qori me keirau mai veiqaravi na mataka lailai. A koto toka mai o koya dua na thin strap nei Tinayavu, toka mai na loma ni nona beki. Ka ko sa sega ni rawa sara ga ni biuta tani nona vakasama na nodratou na veitinani. Qori vaka tale ga na dua na turaga ni, vaka tale ga na dua na turaga ni tokatoka, dua tale ga na gauna a qai vaqara nodratou na. Keirau sota gona mai Nausori, ka vaqo, karua, mai lutu na yagomu. Ka na lutu la na yagoda karua ni sa ra biuti keda tu ira na watida. E qai vei? Warai, e qai tu i Yasawa. E sa lai vakavula oqo na nona tiko mai Yasawa, au sa mocemoce sa tiko vakaca na veibogi. Na cava au sa qai cakava, na ka ga au sa qai dau cakava. Au sa qai dau raica ga na vanua rau lili tu kina na nona vinivo. Qai dau bogi ga, uruca mai dua na vinivo, mai vakadavora tu vua na dela ni loga. Vaka me sa qai davo toka o koya, me qai davo tu e yasa ni vinivo. Davo tu e yasa ni vinivo. Me vaka me qai vakaraitayaloyalotaka tiko ni o nodratou na sa davo tiko e yasana. E vaka dua na video ni ko mo vaya. Gauna ga sa balavu kina nona qai vaqara Tinayavu. Uruca mai dua nona vinivo, mai vakadavora tu. E vaka e ko dua na marama ni Philippines, ko cawiri tiko na nona, dua na marama ni Philippines, cawiri tiko na kena itaba na Facebook video. Vakaliliga toka na hanger na box ni watina, na boxes. Ko na sulu loma ni watina. Sa qai lako tu kina na fan, me sa qai cagina. Cagina tu na boxes qo. Kemudrau, drau ravi sara toka e babamudrau. Drau qai tuvulaka tu na tagi. Nona soli loma. Oi. Lai veiqaravi tu beka i vanua tani o na. Io, e na nona mistake koya. Iko mo kua ni vaya. E na kaukaua ni veimositi vakavica. Io, o ratou jiniyavu ratou qai mai na gauna cava? Ai, au sa tukuna oti kina ni ratou lai dede. Ia na dede gona, na tiko na gauna ratou na lesu mai. Koya gona sara ga ka vakavuna tu qo na mosi ni yaloqu ni sega tu ni kila na gauna ni lesu mai. Pois, e dua na ka vakaloloma. Jiniyavu, kevaka o vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, o taciqu sa lutu na yagona. Io. Sa lila mai. Sa sega. Au sa raica tale ga qo na laqa ni mata vua. De na lakolako. Ena qai nanumi ni sa na tauvi cancer, ni sa na mimiri na drau ni uluna. Io. Ena levu ni nona vakananumi. Ka dina sara. Au kerekere. Lesu mai. Mo lesu vakatotolo sara mai. Lesu mai, Lewa. Lesu mai, marama ni Kadavu. E, sa veta i qo. Io, me kua ni tukuni, e bati ko na qai yaco ga. Na cava? Ni ko sa na qai. O ratou sa kila tu, sa tu. Oi, o na qai tiko ena nomudou ta i Nadi. Na gauna cava? Ko na weekend qo. Sa lakovi sara o Tiniavu. Ko sa sega ni vosota. Tua sa sega ni rawa, o cei e rawa me vosota. Kau na talevoni. Io. Kau na marau o ratou na veitinani. Qai mai kena ikuri au tabu tu na yaqona vata kei, sega sara ni dua na ka vinaka au cakava rawa mai vale. Bai. Sa dua na iko dry cakacaka. E? Au tu sara tu ga qo noqu delani, noqu tu sara tu ga noqu dodonu. Sa vagayau, vaqara, dua na gone yalewa, rere, gone yalewa ni Samoa, rere vinaka, dau volitaki tiko i na supermarket, lai kauti koya mai, na yacana o IU Beauty Soap. IU Beauty Soap me muso. Tukuna o koya IU Beauty Soap me muso. Ke sa dredre ga ni sa berabera mai o koya, gole ga na supermarket, lai vaqarai koya na gone yalewa ni Samoa, rere vinaka, dau tagataga tu vana vatavata mai na supermarket, na yacana o IU Beauty Soap, kauti koya mai vale. Sere gona vakabula tiko vei Mere mai American Samoa. Loloma ni o iko tua. A sega ni tubu iko na loloma. Sere na qoro. Musuriti au me dau. Me da mu lako hede mu dau le mo da mate na mu dau. Sega, kevaka warai na musu e dede mesi. Io. Lako lai pikitaka mai na lewe ni Samoa, e tiko tale na dua na spare i vale vei koya. E tua. Ia, marautaki tu na qaravi tavi ena siga nikua, veimama tu ni siga loma ni macawa na vu ni qaravi tavi. Keitou tale ga, keitou taleitaki kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni dau digitaka tu mai na veiyanuyanu, ena veiyanuyanu lelevu me vakataki Viti Levu kei Vanua Levu. Io. Vakabula ga o Iliesa Siganiyavi. Sa mai o ni kena vakabula, sa gadrevi sara vei koya, boy. Iko mo vakabula, ko na drau lako ga mai qori na mai scout vei na bara vei Nasese. Boy, a gadrevi sara dua na gonevuli vei ratou na gonevuli Ratu Luke me sa vakabula. Io, kau mo kua ni gone vosa levu toka. Esa, mai, o ni vosa. O koya, mai. Me sa vosa na retio. Me sa vosa na retio. Sa mani interview taki koya sara o Mika. Nona qo Mika, qo nona tavaledatou. O Maue. Lewe, bula re. Coba sara uci nona ta na gone qo. Lako sara mo koya sa coba na headset. Vakabula yani o Mika, o koya sa vaka me sa kacikacivaki sara ga me dua na. Oi. Dua na dau kacikacivaki. Ni sa bula vinaka na turaga na Walisi. Io. Ni bula vinaka na turaga na Walisi. Ni bula vinaka na turaga na Walisi. On sara ga mo koya. Io, qo sa qai via kalasi tolu se kalasi va na gone qo. Carubi sara ga rau sa veitalanoa. Bula vinaka cauravou, o cei na yacamu? Iliesa Siganiyavi, gone vei? Au gone ni Nakorotiki, Wainunubua. Au vuli tiko vei, vakamacalataka o koya, nomu yabaki ni bula. O na ka levu mo via cakacaka cava? Tukuna o koya au via talatala. Lesoni cava ko dau taleitaka? Na mathematics. Oti ya, sa qai vinakati tukuna vei koya, vakabula mada. Sega ni bera ga o koya. Ia, bula Viti Levu. Ni o koya sa tu ga mai Vanua Levu, e. Koya vakabula, na vakabula ga i Viti Levu, ni sa qai butuki Viti Levu. Vaka ga qo koya, vakabula, vakabula i Viti, sega ni bera ga o koya, ia, bula Viti Levu. Vinaka, ni se bera ga ni mai cava na noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, dua na gone ni Idia, koya e vakatikotiko ena dua na yasayasa, era levu sara ga kina na gone iTaukei, na gone ni Viti. Io. Sa qai dau nona cakacaka tu na gone ni Idia qo, Rakesh na yacana. O koya me dau vakamuri ira tu na gone ni Viti vei na nodratou yasayasa. Io. Qai dua na ka dau raica tiko o Rakesh. Ni o ira na gone ni nodratou yasayasa, ra dau vaka singlet sa bala, ko ka musu vaqo. Io, io. Na yacana na basketball vest. Io, basketball vest. Me qai dau tatutu i tabana qo ni levu na gone ni nodratou yasayasa. Vuli mai RKS, QVS, LMS. Lelean, Suva Grammar. Sa qai dau tatutu i tabana qo na nodra koronivuli. Right. Suva Grammar School, RKS, QVS. Sa qai dau vinakata o Rakesh, o yau tale ga meu na vakataki ira na gone qo. Gole ga mai o koya, sa qai mai tatutaka o koya ni o koya e sega ni vuli vei na dua na koronivuli ya. Sa qai mai tatutu e tabai Rakesh qo, Rakesh the Danger Man. Rakesh the Danger Man. Rakesh the Danger Man. Vakasigileti tabaleka sara na koya, sa yani na koya na sitoa. Era kua ni vuli mai qo, ra brace tu i ke, ra kavoro tu i ke, era na boys yasayasa. Gole sara na koya. Gole ga ni sa raica sara mai o ira na boys ni Viti na tatu i, "Kia, Rakesh! Oi, sa, ko cei sa kitaka qo?" "O, koya ga na brother sa lako mai Nadi. Sa kitaka na tatu qo." "Rakesh, cava sa vola i ke?" "A qo sa vola tiko qo i cake, Rakesh the Danger Man." "Oi, Beka keitou kaiviti. Beka sa vosa kaiviti, Rakesh the Danger Man. Keitou sa vosa vakacava, tukuna qo. Are, kemudou kila vinaka, Rakesh, a tamata rerere. Ra qo ga sa bola tiko i cake qo, Rakesh the Danger Man. Beka sa vosa kaiviti, kemudou sa via kila vinaka, Rakesh, a tamata rerere. Turaga kei na marama, sa na cava i kena, Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi nikua, na veitokoni vinaka. Na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka nei Pacific Energy. Na itokani. Na qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, au Jumama. Dems Kakaya. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.